Uyayizwa lena? Amen. Ithi ki point yami uThixo uyazazi imbandezelo zethu one by one sokhunjuzwa sona ezulwini. Ngabavelaphi aba? Ngabavela embandezelweni engummangaliswa phi emhlabeni. So besifoli line umuntu ngamnye enqobe imbandezelo zakhe. Njengale yami ndathi ndihamba ke nishumayela. Amen. Ndifuna imoto. Ibranch zandile. uThixo akandinika imoto. Ilicense ndayifumana kudala. Ndithi ke ngondithandaza ke ngondithi kuThixo. Thixo ndivile umfundisi unemoto enhlanu ndiyazazi. Kodwa ndivile ngoku unento emoshayo ngoku utsho ukuthi ke ngoku wenza imikhwa ethile. Lento seyipublic yaziwa ngabasindiswayo nabangasindiswanga. Ba umfundisi ubani wenza le mikhwa. Ndimapha kuThixo ke ndicela le mali. Nini le moto. Thixo omfundisi ubani kutheni ubanikeza nansi ke impendulo kaThixo eyandimangalisayo yandenza ndakhula. Andithi ndizazi mina ndithetha noThixo ngo Thixo ndiphila ngako konke ngame konke ngoko unikile. Wathi uThixo obani abuthetha ngabo unyanisile kuba bangabana bawa. Uthi ezi zinto njengoba ndibanika sendibanikeza idami. Ngoba kunabantu abaninzi abalandela bona uma bangayeka total ungaye enkonzweni kungawa naba bamileyo. Ngalento wena uthi izintsikelelo ndibanikeza idami yoba baphiwe ezi zinto ngabazalwane ukuze bangabi sawa. Baqhubeke banishumayela. Wathi uThixo wena nyamezela ugqatso lwakho. Utsho kumngeku. Anenami ngcamela imoto full drive. Na wena nyamezela ntoni ugqatso lwakho. Yeko bani? Obani yititi lesebandilahla. Wena ke hamba ulufeze olwakho ntoni? Hayi ndathi amen. Ndafaka ilicense emotweni. Andingenyika ndimisa kanje le license. Kandana. Ndichophe ba ematyeni entabeni. Ndiyathandaza. So kunabantu abathe ngenxa yembandezelo nangokuhendwa bamyeka uThixo. Kodwa uThixo sebabambe ngedami. Idami niyayibona? Yilento ityiwa ngumntana imonca umntana ingaphumini. Ubutyebi balomhlaba buyi-nothing kuNkulunkulu. Uyayazi uThixo into yoba ubutyebi siyabudinga. Yiyo le nto yobutyebini bakho obuninzi nobukhulu kakhulu. Ngekho ungene nabo nditsho kwasebhokisini. Eli vangeli ke ngoku lishumayela ubutyebi. Lishumayeza abantu libasusa kwidirection eright. Libajongisa into zomzuzwana. Uyabona kangangoba ubutyebi balomhlaba buyi-nothing. Nditsho mna ngoku banga abantu unganezinye ugula. Noba ungabeka ukutya okunonqiyo yapho okanye 7 color full meal. Once uqaqanjelwe lizinyo awusakwazi ukutya. Once ube nesisu uyahambisa noba ngabeka ukutya okumnandi la awusakwazi ukudla. Hallelujah. Nditsho noba unganemoto once ugule awusakwazi uyidriver. Izinto zalomhlaba zezomzuzwana. Ile nto ungasokoliswa zizinto zenyama. Ongazitholiyo uthi uzoyeka uThixo lonto. Ungumntu othandaza izinto sizidownloada emthandazweni. Sizidownloada emthandazweni. uThixo wenze kakuhle into yoba ngabana afika unento ongenayo. Enze kuzoyifuna kuye ngoba bonke abantu abeze kuThixo sebenento zabo yiba bahlupha kakhulu enkonzweni. Abantu abeze benezinto kunqabile ukuthi bathobeke. Bafika bayijonga bajonga bazoyitshintsha yonke lento. Baclever futhi babakhawuleza bayofika phezulu bayitshintshe yonke lento. Iyo lento ke ngoyizinto onozoba nazo funeka uzifumane ngozuko likabani. Lukathi kwenzeka uba uzokhonza uThixo ngazo.
umuntu othwele imfundo yakho engqondweni uthi waba ngabana kufuna izimali ezithile enkonzweni athi mina andinawuhluthisa enye indoda andinokondla enye indoda andinokondla umfazi wenye indoda nabantwana benye indoda ngoba nayo mayiyophangela khona ke nansi ke trendayo apha indoda ethethe lo magama uyabona xa uthetha kwi-social media funa ube sensitive ungabenza abantu ingathi banjalo ngoba enye inkulumo ingakuxabanisa noThixo ngoba abantu bakwi-social media kunabantu abahleli befuna isebe lobambelela ukuthi bangalenzi icebo likaThixo once uthethe lento abayifunayo bakwenza ilicense wena othethileyo yale kukhona abantu abathunywe nguThixo uThixo wabayeke wathi lo mfo lo othetha lento apha kwi-social media wathi uThixo soza yenza kukhuphe kwi-professionalism yakho okanye akukhuphe emsebenzini wakho ufumana isalary ogqibatha mbophila nge-2 kukungazi uThixo kukhupha kwijonga mhlawumbi ngendisithi noba ingqondweni yakhe kunoba kukwanqena ukusebenza abantu abathunywe bashumayela yonke imini lowo ngumsebenzi wabo abathunywe wona noThixo uthuma aba bantu basetyenzelwa ngulo muntu ngoba uThixo kuthazisa abantu uThixo akuyonto encane leyo ayaziwa nangu-government lonto yokwaziswa koThixo uThixo uyakhupha umuntu kwii-programs zakhe esenza lento kuthiwa kukumbiza nokumthuma exhomekeke kuThixo kodwa unento ayiyalileyo ebantwini into yoba abo bancedakeleyo mayibe ngabo abaxhasa umsebenzi kaThixo yiyo lento ke ngoku ngexesha ke ngoku lokuqala Hallelujah. Izishumi ke zona zibe khona kwa before umthetho ngoba zibe khona kwiGenesis ishumi senzelwe into yokuba ngabana umuntu uxenzelwe into ethile akhuphe kwa kumuntu kaThixo ngoba umuntu oliswa ngumthunywa kaThixo uzo represent abani uThixo yonke ngolento ofumana incwadi kaAmos ethi othinta umuntu umthunywa kaThixo lo muntu uthinta abani uThixo ekhozweni lantoni lemehlo uThixo akamiyeki umuntu othinta umuntu wakhe akamiyeki nje ntoda akagadali noba ngabantu bongibani yiyo lento nake ndathi xa ndifundisa ngenye imindalo uma ngabana ngumzalwane ndenza umzalo umzekelo uma ngabana kukhutshwa ishumi ngokwendlela esigqibe ngayo uThixo wasivumela ngoba umuntu athunywe nguThixo umamela kuThixo noThixo kunezinto azixobekekise entwenini emntwini amthumileyo kunezinto apha xa zinokonakala kwelibandla uThixo andikhokelise lona xa zinokonakala uThixo uzozibuza kum ndenza umzalo kufika umuntu wenza into ayithandayo apha uchitha lo msebenzi esiba esithi ayingowami ngokaThixo uThixo akangambuzi into yena kodwa uzobuza kum ngoba uba khona kwebandla ukubeke kulowo theni amthumileyo ngokwalo nkqubo ekhinekileyo sayibona yabantle sayithi uThixo akathi irongo lena loo nkqubo leyo uThixo uyayazi uma ngabani ishumi ngokwalapha enkonzweni siyazithatha ishumi sakha ngazo izindlu zenkonzo okanye ngezishumi sinikeza abafundisi abanantsikela aba full time ongekho full time asimniki makaphile ngaloo nto haleluya ayenzayo siniki worshippers ezi full time ezingekho full time masiyotya kwazo kuba sigqibe kuloo nto leyo sayisa kuThixo akathi hayi uma ngabantu bakungakho violator loo nto uzoxabana noThixo uyabona lezi zityhilelo zabo abantu ezithethwa baku-social media ezidiliza imisebenzi kaThixo uThixo akazibayeka abo bantu uThixo akathi asiphinde futhi kazibayeka abo bantu ngoba bachitha umsebenzi kabani obengekho luthetha ngexesha ubunjwa lo msebenzi uma
uma ngabantu basiyathetha ke fanele basithethe ukwakheka not ukuchitheka yiyo le nto iBhayibhile kobaleke nje umuntu ondyilele kungenzi maGalati 6 sina apha ndifuna ubona into ukuthi uThixo bazalwane haleluya ngitsho nangonje masingamabandla ohlukeneyo oZion opostile owisile ochurch maGalati chapter 6 haleluya uThixo akathandi thina abasindisiweyo esisayiphilayo lempilo kwamoya xa sithetha ngabo sithethe ngathi bayi-nothing uThixo ayithandi lona kodwa fanele bangendawo babhuda kuyo sithethe ukuze balungise ntoni yona uThixo uyawazi onke amabandla lapha emhlabeni kodwa amabandla aphele lapha emhlabeni ngoba ukuze ndisifundise sincedane ngoncedo olufanele ubani ibandla uThixo uyazazi ezo zinto lento ndithi ke ngokuThixo akayithandi lento yoba xa sibona opostile owisile oZion ontontoni sibagqile ingathi bayi-nothing kungoba kwaneli lethu igama asinike lona uThixo and okunye bathi uThixo akakwazi unika umuntu igama mina ndalinikwa nguNkulunkulu 2012 zange ndiyothandazela ndiselapho ndandikhuliswa khona eyesibini abayithetha bathi uThixo soze into yoba ngabana kubonisa intombi vula amehlo ujonge intombi ezi ubona intombi oyithandayo mina ndakhupha onke amantombi enhliziyweni yami mina ndathi Thixo ubambo lwami lwaziwa nguwe unkosikazi lo wami mna ndamboniswa nguNkulunkulu negama lebandleni ndathini ndaboniswa ukuza apho usuka lekhaya edutywa mna ndaza ndingazi nomntu uThixo wathi ndizokubonisa indawo uThixo uyathetha nomntu le ndawo ndishumayela kuyo lena ndaxelelwa nguNkulunkulu nditsho ne-social media lena uThixo nguye wathi mandingene ku-social media ndishumayele ndathi ndishumayela ndiqala ku-to go ndishumayela lapha ku-to go ndathi ndiveka kuhle uThixo njengoba ndinikezele ministry yoba ndiye kwibandla lo umhlaba wonke uyibe igama lebandla umthetho walo xa lisekulo oyivisionary nayo efuneka ifundise abantu it's not just igama it's a duty efuneka yenziwe leli bandla njengobalelo uNkulunkulu wathi intoni International Apostolic Pentecostal Ministries wathi uThixo mandihambe izwe lonke uThixo wathi xa ngabana endithuma endinika igama lebandla wandinika incwadi kaMateyu 28 verse 19 ukwehla hambani niye kwizwe lonke zonke inhlanga niyozenza ntoni ngicela sikhulumeni bazalwane zonke inhlanga abathe baniva nibafundise baba zigcine nibabhaptize egameni loyise nelonyana nelomoya ingcwele nibafundise bazigcine izinto wanika la ncwadi kaNansini it's a duty lowo ngu-international u-apostolic wathi wanikeza incwadi yabase-Efese apho ithi iBhayibhile phana khulani nakhelwe phezu labaprofethi nelabapostile wanikeza lelo lizwi unansi kuPentecost niqhutshwa ngumoya ningehlukani nomoya ingcwele uministries nibahlanganise nisebenzisa your flexibilities ninkuNkulunkulu kangangoko lo interpretation lena nithola uNkulunkulu abantu balahlekisa abantu phandle ngoba kunento yabona xa usebenzisa social media kunto okufuneka uyigade kukuba ngabantu ba uwequlwe ngumoya wofuna i-comments ne-likes kangangoba apha ku-social media kuthetha into straight hayi awubi nazi-comments ezininzi zinganinzi i-likes kodwa i-comments azibikho ninzi kodwa umuntu uvele athethe into ebhoxayo ngebomu ukuze abantu bathini bazokhomenta kanti uyalahleka yena ngoba into yenzayo uyinterpreteka kanjalo kunabantu abakubona nabazondazi nabandaziyo abandazela kwi-social media
ukuba bandazi ngobhoka bazawundilandela bandazi ngaloo nto. Le nto sifuna ugadwe esi koko ifunda Magalati chapter 5 chapter 6 Ncwadi yaMagalati chapter 6 verse Yebo. 1. Loko ndaba ithi iziyalo ezingokuziphatha. khwaza ke siswa Loko ndaba ithi iziyalo so ezingokuziphatha. iziyalo ezingokuziphatha so uyabona njengoba singamakholwa ipoint yami ke ukuze ngijile le ncwadi into yoba ngabana xa sibona iziyoni ingathi akukho kwaThixo uThixo uyayazi iziyoni Ka uyayazi uba umfundisi okhonza pha ukho unqula ntoni izithixo uyamazi uThixo uyajola uThixo umazi ngolo hlobo uba ngabani ulinxile uyamazi bona linxile uba ngabani ulonto ayiyo umazena lona which is iphoso zikabani zalo mfundisi kodwa usayivulile indlu kaThixo futhi ufuna ukulinda ke kala nje amen sanje isiyalo yebo Verse number 1. Bazalwane ukuba umuntu uthe waqutyulwa nokuqutyulwa sisiphoso esithile. so bazalwane ukuba umuntu uthe waqutyulwa noqutyulwa sisiphoso esitheni esithile diphelo bible ndisifundele ngoba okay so izwa la apha ithi thwalisanani ubunzima sisibhalwe ngcwele leso undikholwa thwalisanani ubunzima siye verse 1 mawethu ukuba kukho umuntu nimbhaqe esona jonga yeva nimbhaqile ebesifihla isona sakhe nimbhaqe esona nina balawulwa ngumoya mfakene endleleni nina ngoba umuntu xa sona akasalawulwa ngumoya kaNkulunkulu nina nisalawulwa ngumoya mfakeni phi endleleni uThixo akafuni sidilizane ufuna sifakane endleleni manenza umzekelo udibana neziyoni nalya laqala uphatha iBhayibhile lingekadibani nami kuba mna ndisindisiwe ndiexcela kwiinto ezininzi sendizenza ingathi akakholwa kanti uneziphoso ngoba izwi zangalive kum waliva kulowo ke waliva kuye so ke ngoku kwayi mna ndizomenza into engento fana ndimfake endleleni qha ithi kodwa loo nto niyenze ngobulali uyeva kokuqala into awushumayeza abantu abangaguqukanga bephethe iBhayibhile masingayenzi ngodlame masingayenzi ndifuna neligama lithi singayenzi nangokugeza ubona into ukuthi ukwenza kwami kakuhle kuyandigezisa ndithethe nakanjani nilawulwa bubulali nithobekile in other words ukhona amen ivake ngoku nizilumkele nina ziqu yabona xa uvuselela umuntu owileyo zazi uyothina emntwini owileyo ngoba uyakukushwaqela ukutyilela izinto ezizokulahlekisa kwawena ithi nizilumkele ziqu le nto xa uyovuselela umuntu yibano hayi mfake kulo mxholo woba ndizokululeka not wena ushumayezele ogqibuyi amen ithi hleze nani nilingeke njengaye akuxelela izizathu zokuwa kwakhe ngoba beningekwazi uba ndingawi na uzibhaqe ngoku sowulingeke 2 thwalisanani ubunzima anenjenjalo ke nithobela umyalelo kaKristu thwalisanani intoni Bunzima. anenza njalo nenza njani Thobela umyalelo kaKristu. amen ukhona amen anenza njalo nenzani inyani funeke izolo bendisesingcwabeni bendihlele nabefundisi benkonzo ezahlukeneyo intshumayelo yami
iyafika kubefundisi ntoba befundisi sizoyophendula Yes. mase